Gliadio Torrià, Torrià, Torrià. Torrià, Torrià, Torrià. Torrià, Torrià. Torrià, Torrià. Torrià, Torrià. Torrià, Torrià. Allè Milano allè, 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 allè. Allè, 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 allè. Allè, allè, allè Milano allè, Pozzolotta vincere i, non ti lasceremo mai. Allè, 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 Milano, allè! Buono! Chi è giusto? Chi è giusto? A marcare, a marcare! A marcare, a marcare, a marcare! A marcare, a marcare! A marcare, a marcare, a marcare!